Sala ya muda huu. Mungu wa upendo na umoja, tunakuja mbele zako tukitambua kuwa umetuita tuishi kwa kushirikiana na kusaidiana. Neno lako latufundisha kuwa palipo na umoja ndipo baraka hutiririka. Bwana, tujaze roho ya kushirikiana kwa moyo wa ukweli. Tusiangalie tofauti zetu, bali tuone kusudi lako ndani yetu sote. Tufundishe kusaidiana kwa upendo bila kujivuna, bila kuchoka, tukijua kuwa tunakutumikia wewe. Baba, tufanye tushirikiane sisi kwa sisi, kuwa wamoja katika fikra na matendo yetu, ili tuwe na nguvu moja yenye kuleta mema katika maisha yetu na ya wengine. Ondoa roho ya ubinafsi ndani yetu na utujaze moyo wa kujali na kuhudumiana. Katika maombi yetu ya leo, tupe nguvu ya kukubaliana, kuelewana na kusaidiana, ili maisha yetu yawe ya baraka kwa wengine. Kwa jina lako tunaomba na kuamini. Leo ni siku na kesho ni siku. Mungu akubariki sana. Amen.